Tini hanya hai oro paisok paika kila para ketalo goria ni melawo goria mela paisok paika ke abo no tui kisa sini has tini khorang ni bising tui sing joto melawo sing kabaris khai phununga ni bangai sing sak tharai tongnai niro no jen mansak sing oro kila para ketal kami go je baba goria ni mela khlaiman no tui sing jotono phununga ni bangai sing sai tongnai ke sing tini oro kila bagma andaro baba goria khlaimani mela khlaimani jaga o tini oro jaga sing ma he garing tangja keman kha ge abron tui boron ni khuk tui kisa sing khanan lainai ba busi lainai boro tini mo ke khlaimani tomano tui boro khlai lekha kisa bono sing boron ni khuk tui khana lainai sing tini o jano khaibani ke joto oro phagi nokja phene rono tei oro phaima ja phene rono belai kha ka hamar phai maya khajaga sing bosor brung brung no omhai khlaigai sing matai kotor baba goria no hosni sasni khlaigai sing omhai ke palai lejawa enka o jaga wo sing je manasi khaijak rok tongnai enka bahai rongke sing oro boli ro laige hai khlaigai ne hosni sasni tonggui ne sing o jano bahai ke khai palai le tongjak ke tabo goria mela kajak mane oro kasera na kajak na ke alka jaga to tongti o jano bo kaisa kila para katalo tei kaisa sini biya ganang bo ke biya krei bo ke sini abo suktima kami bo kaisa Omarpur ini o jani ke biya ganang inke suktima kami ni ke biya krei bo haike solai tumta hamba ya kon Ani pengkerong sokit sini bar berong berong jomatia. Kami baca pilih sini jomatia hodani berong opera berong dengan polis juga kumar jomatia. Taifani logewo jatuna hodani upodesta. Gati sida kamu dosen puri dong semua dosen 15 jangan dosen kan ini aku sampai